ada yang menyangka apa yang dilakukan pria ini setelah sadar kucing peliharaannya merasa dirinya adalah seekor singa. Demi mewujudkan khayalan sang kucing, ia mengubah ruang tamunya menjadi hutan mini lengkap dengan berbagai mainan. Begitu masuk, kucing itu langsung beraksi layaknya raja hutan, menerkam boneka zebra tanpa ragu seolah sedang berburu mangsa sungguhan. Namun kejutan sebenarnya baru dimulai ketika beberapa anak anjing masuk ke dalam ruangan. Semua orang mengira kucing itu akan kabur ketakutan. Ternyata justru sebaliknya, ia melompat ke atas kursi dengan penuh percaya diri, memandangi semuanya dari ketinggian seakan-akan dialah penguasa hutan yang sesungguhnya.